Dumano niti 1.7 billion pesos ti inisyal a danyos kadagiti kalsada na nadadaal nga intunda ti agtultuloy a panagtudo. Manirimaan mo ti road clearing operation ti DPWH Cordillera kadagiti kalsada na apektar iti panagragaay tapno makadalyasat dagiti motorista. Report manipod kini Jessel Kate Lapizar. Itayla ang nabiit, narga ay tipasot ti Benguet Nueva Vizcaya Road iti Bequel La Trinidad, gapo iti agtultuloy a panagtudo. Parikot daytoy para kadagiti residente iti lugar kas ni Manong Jr. Kinunana a manipod iti narga ay ti kalsada, mapaspasaran ti nailat agunay ti trapiko iti Malboro Bequel Road a maararamat nga alternatibo a ruta. Matraffic, tapos mataktak at ipag no ada tilakad lang na ito'y karkaro manan nga matraffic manan. So di karon ti problema ti man. Ti problema ti bakal. May salaang daytoy a kalsada kadagiti na apektaran iti agtultuloy a panagtudo iti rehiyon. Maibasar iti datos ti Department of Public Works and Highways Cordillera, dumano nan iti nasurok 1.7 billion pesos ti danyos kadagiti kalsada iti rehiyon. Sa nga gasot siya mapulo kat 8 a road sections ti apektado. Sa nga gasot siya mapulo kadagitoy kat gapo iti landslide. 5 a kalsada ti agtaltalinaed a nakasara, pakairamanan ti Cannon Road, Baguio Itogon Road, Benguet Nueva Vizcaya Road, Governor Bado Dangwa Road, kan Banawe via Tanudan Barlig Road. Siya mapulo kat 7 a kalsada ti one lane passable, gapo kadagiti napasamak nga slope collapse, road slip kan pan nakatumba dagiti kaykayo iti kalsada. Agtultuloy mat dagiti road clearing operations iti rehiyon. Dumanon iti nasurok 3.3 billion pesos ti naituding a pondo am aramat para iti pan nakaisimpa dagiti naapektaran a kalsada. Dakkel mat ti nagbalin a tulong dagiti pribado a sektor ken nagduduma a lokal a gobyerno iti manarimaan a pan nakaisimpa kadagiti kalsada. Dakkel ti tulong da ken lang nga dagiti kontraktor tayo pati mo dagiti da LGU. Basing on our data, tinapalabas nga dating sangsangon tayo nga problema, adu nga LGU titinmulong ti pusina nga manglukat ti kalsada. Mapalpalagipan dagiti motorista nga agannad kabayatan ti panagdalyasat da kadagiti kalsada nang nangruna ita a panagtutudo. Manamnamamet a mailukat dagiti apektado a kalsada, kalpasan a maipasigurado ti ahensya a natalged dagitoyen a madalanan dagiti motorista. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.